Bunyi aji mabai wahan tohan samani silai niji aji woi mayo somru woi mai tulusai tongmani no kaham jebuma besano nokne amin no sikiri woi motorunai a besa bo bahake mosa mayung bai joba khainani rongnai tabungni anyingkha kaisa bank sanal hai sikon rokhe kesengei torobu kotor rokhe sisigi phaimano Bukhani borok mayanggi kaijang mani hamya khibi mani dustbin ganao asugi tongmani abo kaisa kokno beri rongni boya stai selarok besuk income khlai abono je propano ta sungdi tangai hingke beri rokbo je propano nijini sak-sakni bagui simi basiya tai selarok je propano nijini sak-sakni bagui simi ajiya tabungni ojora coronani vaccine ni selai Beri rok rom pera song pera khlaijagui dai rep khlaijagmani oboni bisinse nangkugu rang bai dai jora belai phelayo sana thangke nini rang besuk tong nung sarburum no sawi mano phia nini jora bufur pai abo nung sawi mangla abono laibo enjoy tongdi nini laibo medical ki tongno busung khang hingke buni kongno khunjo takandi just nung abo ignore khadi tabungni jorao kubi kok sangnai ko hno butuwa ar thokai darar kok sanai ko hno buddi ganang nini sajungno kanyani bagui selani rang tai sakiri naitara hodi puila naji borokda na borogya tangai hingke nukungni hamjung je phurpano maimasaya ongui thiya bsani satai pito khaijagui se thiyo chehera tai naithogorno tui asakta bulaji nungbo salsa bura buri se naino Nini tomung no se kaham khlaidi nung kaham hingke nung thithangmani yakolo phono no joto borno mutu khlainai aw joto no hambai maru baidara manai sangno tomon nor video jajake subscribe khlaire di tai share khaire di comment khlai sadi bahaina jaka video